Akka tfuk temlilit gar la JSK akked Casa Sport dihina di tmurt n Sénégal. Texṣer i tikkelt nniḍen terbaɛt n la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac, xas akken teddomini la partie lketṛa, teddomini-tt, meɛna terrati apinalti s uqejjir n Buxencuc i tt-issufɣen ar berra. Nettat yewwi-as-id, yewwi-d i dqiqa tis 62 yiwen umyurar umi qqaren Yaya Sané, yewwi-d iswi i si terbeḥ Casa Sport. Donc d aḥric amezwaru, akkagi tura mazal tuɣalin ad d-tili ass n 18 cutamber akini, dagi deg unnar umenzu n novembre, yiwen yiswi ɣer ulac, tezmer ad tremonti, tezmer ad terbeḥ, tezmer ad tkalifyi, meɛna mazal le déclic ur d-yeḍra ara ass-akini. Niqal nefreḥ imi nwala apinalti-nni nwa ad t-id-yawi Buxencuc, taggara yerraṭ-it lamentablement, akken qqaren akkenni, yessufeɣ-it ar berra. Akka, ḍerrunt-d mačči ḥaca netta, les grands joueurs ḍerrun-asent akkagi, ma tecfam Meḥrez, melmi kan, Meḥrez pourtant c'est une vedette algérienne, teẓram-t, netta s yiman-is yerraṭi apinalti. Donc malheureusement, texṣer la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Ad wen-d-fkeɣ la composition d'équipe, anwa i d-yekkan di temlilit akini. Yekka-d Sidi Ṣaleḥ Gemrud, Ṣaleḥi, umbeɛd yeffeɣ, yekcem-d Crayṭiya di dqiqa tis 46, yurar Yusuyat, Ṭaleḥ, Ḥarag, Mwaki, Uqasi, Buxencuc, umbeɛd mi yerraṭi le penalty-nni, yekcem-d Ɛlili, umbeɛd Gennina yeffeɣ, ula d netta yekcem-d Waṭara di dqiqa tis 71, Nezla kif kif di dqiqa tis 71, yekcem-d deg umkan-is Buɛaliya, meɛna ur ssawḍen ara ad d-égalisin, ur ssawḍen ara, ur tessaweḍ ara la JSK ad terbeḥ. Donc voilà, d acu ara d-nini, ad d-nini kan tanemmirt diɣenni, quand même, ulac anda ara d-iɛeddi temlilit akini, la communication n la JSK i d-ixedmen le live anda t-id-newwi akkagi bac ad t-id-walim, en même temps ad d-nkumanti u nehḍer tilufa ɣef la JSK akken ad tt-nenkuraji ula d nekkni. Voilà, ad s-nini tanemmirt-nwen i leqdic i txeddmem, la wid i d-issawlen, la wid i d-yewwin awal yeṣweb, d ayen lɛali, llan wid i d-yewwin awal ur ten-nwufeq ara, nenna-t-id. Llan wid diɣenni ad d-ssiwlen, imahat, imi ara d-ssiwḍen, ad d-ssiwlen, ad sen-neǧǧ asawaḍ bac ad d-inin awal n ṣṣwab, xas ur nemxalaf yid-s, meɛna ur yettqellib ara yiwen ad d-yini yir awal, akken awal i d-yenna Muḥend Crif ɣef yiwen umyurar, yenna-d c'est un voyou, ur ilaq ara, ur tesɛiḍ ara lḥeqq a Muḥend Crif ad d-truḥeḍ ɣur-neɣ ɣer dakin, ar la chaîne akini, ad d-tiniḍ yir awal am wakini, ur t-neqbil ara, au contraire, d keččini s yir awal-agi i d-tewwiḍ, d ayen i d-tenniḍ akkenni ideg i tkecmeḍ keččini. Parce que ad d-truḥeḍ, nekk ad k-fkeɣ confiance, ad d-thedreḍ, ad d-tiniḍ yir awal, ad d-tneɛleḍ abɛaḍ, ur ilaq ara wagini, ur t-neqbil ara, ulac win yesɛan ṣṣwab deg uqerruy-is ara iqeblen ayakini. Ɣef wayakini, aṭas n wid i d-issawalen ur ten-id-sɛeddayeɣ ara, axaṭer akka qqaren les bons payent pour les mauvais, voilà. Wama tiyi nebɣa tiyi ad nqeṣṣer, ad nehder, ad d-inim, ad d-nini, l'essentiel ad d-nessufeɣ tarbaɛt-agi n la JSK, ad nɛiwen ad d-teffeɣ terbaɛt-agi n la JSK ɣer wayen lɛali, ad nexẓer d acu d ttawilat i ilaqen, anda d atmaten, d les supporters, ad ssalin tarbaɛt-akini, ad tesdukel, ad yettili d lferḥ deg unnar umenzu n novembre neɣ deg inurar nniḍen anda ara tetturar, mačči d yir awal n way gar-aneɣ ara yettikin. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, Texṣer i tikkelt nniḍen la JSK, rebɛa temliliyin tura i texṣer d'affilée tin ɣer tin. Tura heddren ad d-yuɣal Ɛebdelqader Ɛemrani, imahat azekka ad frun tamsalt n la JSK, la direction n la JSK, tanemhalt n la JSK ad tefru tamsalt yid-s bac ad yebdu leqdic-is dakini di Tizi Uzzu, deg unnar umenzu novembre, bien sûr, ad iprépari timliliyin i d-itteddun. D acu n temliliyin i d-itteddun? Normalement, timlilit i d-itteddun n wass wis 4, Tilɣuɣa, nettat akked Xancla, ur tetturar ara la JSK, axaṭer ad d-tili temlilit tuɣalin ass n 18 akini, ass n 18 septembre, dakini deg unnar, mačči dakini deg unnar umenzu novembre, yezmer lḥal deg unnar n Sṭif ara turar la JSK timlilit tuɣalin akked Casa Sport. Donc, umbeɛd ad d-tili temlilit nniḍen, timlilit n wass wis 5, dinna ad terzu la JSK ɣer Lbeyyeḍ. Lbeyyeḍ, ça va, tufa-d iman-is, xas tuli-d aseggas akini, meɛna tewwi-d iman-is, trebbeḥ. Donc, umbeɛd ass wis 6 ad terzu dima la JSK ar Celɣum Lɛid. Donc, deux journées d'affilée ad teffeɣ ɣer berra, menɣir timlilit-agi n Xancla, ula d takini ur d-tili ara. Donc, tin n Casa Sport tuɣalin, mačči daki diɣenni, normalement ad turar di Sṭif, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Mazal, c'est pas officiel, mais normalement akka i d-yeffeɣ. Ad smektiɣ kan, imi d-nenna, imi d-newwi ɣef Lbeyyeḍ, iḍelli terbeḥ timlilit n Xancla sin yiswiyen ɣer ulac ass n lǧemɛa-yakini. Iḍelli, CRB texdem nettat Bo Rangers n Sierra Leone, texdem dinna ulac ar ulac, donc nettat teslek cwiya, mais mazal tuɣalin dakini di tmurt n Lezzayer. Donc, llant-d temliliyin iḍelli, CSC terbeḥ Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac, Clef terbeḥ, texdem match nul nettat akked PAC, 1 ɣer 1. Voilà, Biskra akked la JS Saoura xedment ulac ar ulac. Voilà, la JSK attan deg umkan wis 15 di le classement Tilɣuɣa. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad nuɣal azekka, ad nwali d acu les réactions ara d-yeffɣen, amek ara ɛicen tamsalt akini n, amek i s-qqaren, tamsalt n la défaite akini nniḍen. Ẓẓayet, ẓẓayet, vraiment, mais maɛlic, ncallah, ar zdat ad yili lxir, ar zdat. Waki kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt. Llan wid i d-yessawalen ar tura, llan wid i d-yessawalen, yella yiwen yessawal-d numéro privé, ur ẓriɣ ara amek numéro privé, yeffer ɣef yiman-is, ya meɛna ad d-yawi awal, yezmer lḥal ad d-iḍegger ayen yebɣa, umbeɛd nekni ad neḥṣel d nekni, ilaq ad tfehmem akkagi. Ilaq imdanen ad fehmen belli il y a des limites i kul ḥaǧa. Imi ara yefk confiance i yiwen deg wayeḍ, ur ilaq ara ad ixdeɛ la confiance-nni. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Surfet-iyi. Surfet-iyi. Ad nemlil tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Surfet-iyi. Voilà. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.